Jora rina nango. Mananiya Mukhyamantri belai clear khlai sakha je ghotonani bo todonto khlai re-exam jodi nango hwnkhe re-exam khlai. Kintu tabuk bono songsodiyo gonotontro gusi riwi to jur jur babe chwng khlai maya nok nukha nai che. Chwng aro well o thangwi slogan rwkha, sobha multobi ghosona khairikha, protest khaikha. Chini protest ni chapono mananiya Mukhyamantri ma sakha je CBSE o bo Bangla horop bai simi wnglak, Roman script bai bo proshno khlai di hinwi borok chithi rohornani kokno sakha. Ebong 18 tarikh uccho madhyamik ni Kokborok porikha o Bangla script bai simino swidi hin sanai officer rok birudde bo todonto khaina kok sakha. Todonto jodi Roman horop bai swi mannai borok bo porikha ri maliya ba blank paper joma rwkha, a borok bagwi todonto krome punorai porikha naharnani kok bo to bo tini sakha hai se. Let us wait, let us see, bono time ma rwnai hai se. Thank you. से बात कर रहा है। तो अभी बातों में क्या हो रहा है, जहाँ तक हम लोगों को मालूम है, भारत सरकार ने 27 तारीख को अपॉइंटमेंट देने वाला था, अभी नहीं हुआ। अभी देखेंगे क्या वजह है, क्या रीजन है, जानने के बाद बोलेंगे हम। आपको क्या लगता है, 24 के इलेक्शन को सामने रखते हुए ये डिले किया जा रहा है? 24 का इलेक्शन बहुत बाकी है और इलेक्शन को सामने रख करके तिपरा मोथा कोई राजनीति नहीं करता। तिपरा मोथा चाहते हैं तिपरासा के लिए कोई कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन हो और भारत संविधान में एक से तीन, 395 संविधान है, उसके अंदर एक सॉल्यूशन निकालना चाहिए बस। Thank you. Tipra मोथा पहले का जो इशू था, सेपरेट त्रिपुरा, ग्रेटर तिपरालैंड, उससे हटके बोल रहे हैं क्या? Why not? Article number 2 and 3 is also included in 395 articles. कौन बोल रहा है ग्रेटर तिपरालैंड इशू से हम हट गया? Greater Tipraland is nothing but separate state, and separate state is there in the constitution, article 2 and 3. हम कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन की बात कर रहा है। 1 से लेकर के 395 तक जितना भी संविधान का आर्टिकल है, उसके जरिए ये होना चाहिए, बस। Sir, Kokborok no twi je kok tisajakmani tini je CM tini je reply rwkha, abo bai to.